«Защитники Отечества» регионса юкӧн да Коми Республикаса аньяс котыр кырымалісны ӧтувъя удж йылысь сёрнитчӧм. Могыс — вынсьӧдны торъя военнӧй операцияӧ пырӧдчысьяслы отсӧг сетӧм. Очень, наверное, нужное для нас заседание, потому что есть желание познакомиться вообще с работой этого фонда и понять, как и в чём мы можем быть полезны друг другу. Кор сӧмын заводитчис торъя военнӧй операция, вӧлі сьӧкыд гӧгӧрвоны. Миян дорӧ воисны аньяс, налы коліс шуны бур кывъяс. И кор восьтім пӧсь линия, лоис кокньыдджык, а кыдзи восьтім фонд, нӧшта на бурджык. Но юалӧмъяс эмӧсь на. Ӧтувъя уджыс йитчӧма мам, гӧтыр, челядь да СВО пырӧдчысьяслы отсӧгкӧд. Уже на сегодняшний день в республике работают 25 социальных координаторов. Талун республикаын уджалӧны 25 координатор. Найӧ быд муниципалитетын. Йӧз шыӧдчӧны, отсалам. Та вӧсна виччысям фондын, лоам радӧсь аддзыны ставнысӧ. Казьтышта, Россияса президентлӧн тшӧктӧм серти «Защитники Отечества» юкӧнъяс воссисны быд регионын. А Коми юкӧн ӧдзӧсъяс восьтіс Юралысь Владимир Уйба отсӧгӧн.